öyle bir pataklayacağım ki. Nefes almamak için Allah'a dua edeceğiz. Bu işin meşakkatli olacağını hepimiz bilirdik. Daha dün bir, bugün iki. Bu küçük şeyler tıpkı bir su damlası gibi. Birikir, birikir. Sonra öyle bir akar ki o selin içinde hepimiz boğulur gideriz. Doğru dersin Ayman. Damlaları biriktirmeden hal yolunu bulmak gerektir. Sel gider kum kalır Haymana. Biz sığıntılara gelince bu işlerden anlamayız Aytolun Hanım. Siz çaresini bulursunuz elbet. Selcan kızım. Kış gelmeden elimizdeki malları bitirip götürüp satmamız lazım. Vakit hayli az, işse çoktur. Selcan bundan böyle senin emrinde çalışacak Aytolun. İşi bırakan kadınlarla da konuştum. Yarın sabah hepsi işinin başında olacak. Çok doğru karar vermişsin Ayman. Kayı kadını çok gururludur Aytolun. İşini layıkıyla yapar. Lakin eğer gururunu kırarsan bunca işi tek başına yaparsın. Bilmiş ol. Abimin karısının ölümü hepimizi çok sarsmıştı. Çünkü rahmetliyi çok severdik. Ama sen abimi ayakta tuttun. Moğol iki evladını aldı, onun acısını unuttun. Becerikli kadınsındır. Eğer bir ve diri olmamızı istiyorsan sana çok iş düşecek Aytolun. Nerededir Saadettin köpek? Kaç gündür onu beklerim. Sana selam söyledi. Alaaddin Keykubat yeni vazife vermiş. O yüzden gelemeyecekmiş. Demek gelemeyecekmiş. Lakin her işi yapmaya hazır. Anadolu'nun yeni hükümdarı olmak istiyor. Bana bak Karabek. Sana son bir vazife daha vereceğim.